mi ciɛ mar in ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kuäär walɛ kädan in te rɛy Bentiu. Kɛ raan mi cɛ mi gual anɛ Kuɔth Nhial ɛ kɛl a lɔc nath jakä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Gan min cui̱ lec jiöc ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Kɛ ɣöö cu riɛk thuɔɔk rɛy dhɔaaran ni ɛ ciaŋ kä cui̱ kɛ ɣöö gil bi nɛn ɛn kä media jɛn i̱ kuäär a go̱r nɔmɔni. Ci kɛl mi gual ɛlɔ̱ŋ wun mi cual i̱ ŋueny min cui̱ lɛ Kuɔth Nhial puɔth ji̱ kä ji̱ rɛpɛ. Ɛ jɛn nhök do̱r nɔmɔni. Ɛ jɛn i̱ ku la wi̱i̱ kɛ nɛy kɔn ciɛ muɔɔrikun diaal ɛn ɣöö yɛn gat i̱ ku la waŋda kä Jubɛ. Ɛŋu dee nɛy näk ɣɔn kä ciɛl mi ri̱t yɛn ɛ? Mi dee nɛy näk ɛ jɛ kä ciɛl mi ri̱t yɛn ɛŋu? Kä cieŋ yɛn kɔn do̱k i̱ ciöt do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Ni nya thil pɛ kiɛt kɔl ɛ guic ɛ ca dee mi wä bɛ nɛ kɔn ɛ ca näk ɛ nɛ kiɛn ca dee wä bɛ kɛ ɣɔk lar. Kiɛ bɛ kɛ ɣɔk guil. Ci lan mi gua̱a̱ ciɛ lat cakɔ ji̱ la tɛ̈th luaac kɔn man mɛ Nuääri diaal. Kɛ ci wä ɛ ci nɛ kɔn ŋuan ɛ ca näk kɛnɛ ji̱ buɔ̱n i̱ kɔn ɛ ci kɔn nɛn kɛ waŋdu. Ɛn ma mi mual diaal lɔcda tɛth ɛ gan Nuääri mi lɛn mi gua̱a̱. Mɛ te yɛn ɛ gua̱a̱ ma gaat kä ci nɛ yɛ dee lam thilɛ gua̱a̱r dee nɛ yɛ jek thi̱n. Ɛ jɛn wä la do̱ru la ja cäŋ i̱ jiäk kä ji̱ la mi̱r kɛ kui̱ do̱ru. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bɛ cɛ ram ken mi jiäk kɔ lat kä do̱rɛ. Kä mi ciɛ guic ɛn ɣöö nɔmɔ cɛ wä lɔ̱ŋ kä ni dee kɔn i̱ yaŋ na ji̱n bi wä mi̱er biɛ ŋa̱c ɣöö nɛy tɔ̱ dap bä ni ŋa̱c kɛɛl kä. Dee jiö mi ci la̱t dee ci nɛ kɔn wä guil. Dee jiö ci lɔcdä tɛth. Ci mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ ciɛ nyuɔ̱th nɛy kɔn i̱ di cɔal i̱ Nuääri. Kä kɔn muɔɔrikun bä ci lɔcdä la tɛth ci nɛ la tekɛ gat. Mi guil gaat kɔ dee ca näk. Bɛ kɔ guic i̱ ŋu näk kɛ mɔnɛ. Ɛn ciɛ jiö do̱r mi cɔal Nuäär ca rɔ̱dan käp kɛ lɔc kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl kɛ nhök kɛɛl. Kä ba rik diaal i̱ dhɔran ti banɛ kulɛ luäŋ. Cieŋädan gan min ti̱i̱l mi ɛ raan ɛ mi̱i̱r kiɛ tëë ruac mi ca lat kɛnɛ jɔam mandan ɛ wiee bi piny puɔc ji̱ nɛnɛ. Yɛ ŋueny min ti̱i̱l a bi nɛ bin mi̱th ɛ kuän. Dee guic ɛn ɣöö cieŋ tëë mi lo̱o̱k kä bin tëë wä gan min ti̱i̱l di nɛy päl kä kɔn Nuäärä diaal kɛ kui̱ mandan ɛ wiee kɛ kui̱du. Kɛ ɣöö cuɛ wiee kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ji̱ kä cu Kuoth lo̱o̱k piny bi ben ni ji̱n. Yɛn ɛ wun mi cɔal Taban Dɛŋ. Dee jiɛ lan rɛy riet ni Kuɔth. Ɛn ɣöö bi run ba kɛ bakdɛ a riɛk cäŋ ro̱ŋ kɛ jɛn cäŋ mɔnä. Ɛn mama mual diaal mi ci raan mi gual a rɛy döör mi cɔal i̱ Nuäär lɔcdɛ la tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ cɛ lat kä do̱rä. Kɛ ŋa̱c jɛ cɛ lät kä do̱rä. Te ram dee do̱rä ka̱m raal li̱th ni kɛn yɛn gaat ku la waŋ nam te kumɛ. Ɛ kɛn yɛn bi thil pɛ kiɛt jiön wä nɛmɛ cɛ gɔaa. Kɛ la wi̱c muɔ̱n i̱ Kuoth kɔn jiök rɛy riet ni kua la thop i̱ thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Jɛn dee lat mi cär kɛ nɔmɔni. Dee jiök yɛn nɛy diaal i̱ ben ti̱ni ɛ Kuoth cuŋni yɛ puɔthɛ kä yɛ rɛpɛ. Kä gal lɛ bä dee guic la kamdä kɔn ji̱ thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ cäm mi lat kɛ kui̱du kä media. Ŋa̱c jɛ ji̱n pɛrɛndä kä man mɛn wä diaal nan kui̱du ti thi̱n ciötdu ja̱ cɛn te lat thi̱n ɛ wär in cäŋ dɛr ŋäc kɛ. Mi tëë mi lo̱kä kä ji̱ dee ji̱ woc thi̱n. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n gat Nuäärä mi ci cuɔ̱ŋ ɛ bum kɛ dhɔr ma jiök kɛɛliw. Mi lät i̱ ci lät ni jɛ kä nɛy, lät ni jɛ kä Nuääri diaal. Ci lät ni jɛ kä nɛy kɔn gaat ma jiök. Kä ci lät ni jɛ nɛy kɔn gaat ji̱, kä ci lät ni jɛ kä thok duëël Nuäärä kä ŋuan. Mi ba nhial kɛ ba ɛ bä lar ɛn ɣöö dhɔran a yuɔ̱r kɛ bɛl, kä yuɔ̱r kɛ bɛl ɛ pi̱i̱ ciɛ raar ciɛ waŋ kä kec kɛn ɛ ŋuni. Ɛ kä yuɔ̱r pɛl kɛn diaal kɛn gua̱th kɔn diaal ɛ ti̱ni. Kɛ ɣöö baŋ ɛ ti ŋun kɛn ɛ Kuoth ɛ pal muɔɔrikun la pal ɛ wäär kɛn ɛ cäŋ dɛr. Ɛn ɣöö Kuoth Nhial ɛ kɔn i̱ cakɛ cuny mi nɛy kɛ mi cam nɛy. Cin mëë kɔn ɛn ɛ yuɔr ɛ köpɛ, cɛ yuɔr wec cɔal i̱ Warɛgak, cɛ yuɔr kä Cuil. Ɛ jɛ landan bä mɛ rɛy dhɔaran ɛ kä yuɔr inɔnɔ. Mi dee yɛn rɛy ciɛn mi gɔaa mi cin mi lar gat min Cuil kɛ jɛ. Ɛ la kɔn ɣɔk ɛ ca pɛn ni kä rɛw ɛ ja̱ŋ dɔmɔ. Ja̱ŋ ba liet. Ɛ pɛn pɛn di̱t kä Wulaŋ, ɛ pɛn pɛn di̱t kä Nathɛr. Jɛn ɛ ku dhɔl gɔl wä jɔk kɔk tiɛ kɔn. Kä ken ken ŋulɛl. Kän paŋ thiɔr alɛ kän wä bɛ nɛ kɔ gui̱n ɛn a thilɛ jɛ. Kɔ jɛn ɛ kän dɔl rɔ ben. Gua̱a̱ nak nɛ cin kän ɛn ɛ kɛ waŋdɛ. Kɔn ɛ di cual i̱ gaat duany gɛkä. Dee jiö yɛn Nuäär ɛ gɔw mi ca raan kuany cɛ latdan ɛ ci dɔl rɔ bɛ lat. A lat mi gɔaa mi tɛɛ lɔcdan. Ɛn ɣöö ji̱n mi ca ji̱ kuany kɛ thuk duëël Nuääri, lɛn i̱ mi̱er kɛ do̱run. Cɛ ji̱n kuaŋ cuarɛ lɛ tëë ci luny jɔk. Kuany kɛ ji̱ kɛ däk kɛ dan ëë ci däk dhɔran ti ɛ gua̱th kän dɔlɔr kɛ cop. Bi lɛ wä cop. Kä guiɛcɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ ca wä luɔc kä kuany. Cɛ kɔn jiök kä riet Kuɔth cuar mi jiäk kɛ col ɔ mi jiäk kiɛ kueth kɛ kueth jɛn cuɔn naan ni mal. Ɛ Kuoth cuŋ lät ti gäy na wi̱i̱ kä kuɔr, Kuoth jaw bɛ ti lät gäy na wi̱i̱ kä kuɔr ti gäy na lätdɛ. Kɛ ŋa̱c jɛ Kuoth ɛmɛ thil mi dhal jɛ. La̱rä jɛ tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr kɛ gɔɔy lät rɛy dööri cɔal döör Nuɛrä. Ŋa̱c jɛn wä Kuoth Nhial mɛ guic ɛ kɔn kɛ waŋ malä dee kɔn i̱ cɔal i̱ Nuɛri. Kɛnɛ kɔn pa̱r wi̱ic. Duundɛ pal ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gan kɔn kä Köpɛ. Ɛ Nuɛrɛ ci näk kɛ rɔ manɛ dapä. Nɛmɛ kɔn nyi̱t Köpɛ diaal canɛ käny raar kɛ jɛ gaat kä kɛ thuɔ̱k. Wec lɔ̱ŋ Nuɛr in gua̱a̱k ka̱ny raar kɛ jɛ. A gaat kɔrä ci näk kärɔ. Nyi̱t Bentiu ci jiök ka̱ny raar, a gaat kɔrä ci näk kärɔ. Nyi̱t Pangak inɔ, nyi̱t Jikäny inɔ. Ciɛ mari ba lar wänɛ dan ëë ci dhɔn Nuɛrä mëë cɛ tekɛ riɛk cu manikiɛn käny raar kä media. Kä cukɛ ruac kɛ gaatkiɛn. Kɛn gaat di̱i̱t cäŋ raan dɔŋ a cä rɔ nhiɛt kɛ taŋ nɛn ɛ ciɛ mari gat ciek dapä ni ciek ɛ jɛnɛ. Cɛ kɔn wee päth da̱ŋ bäŋuan. Derɛ kɔ̱kiɛn mi tekɛ kɛ ma ruac ɛ wee lät kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ lɔc kɛn. Jɛn guic yɛn ɛ cäŋ ɛ do̱r mi nyun nyun. Ɛ tämɛ cɛ Nuɛr cɛ leny kɛ ɣöö kä ben rul kɛn. Ci Nuɛr ci thokdɛ cɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ci dɛŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ cɛ tuɔɔk kä kɔn. Ci riet mi la lar ɣöö ŋak leny ŋuk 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 cɛ tuɔɔk kä kɔn. Kä dee kɔn ɛ päl dee. Riɛk mi di̱i̱t mi cɛ na jek ɛ jɛ la päl kɛ ti diaal. Mi tëë mi ci lo̱k kä dämuɔɔr, tëë mi ci lo̱k kä nyumuɔɔr, tëë mi ci lo̱k kä ŋu. Bia päl tɔ diaal tɔ̱ni. Bia luɔ̱c ni maarä. Dee jiɔth an Nuɛrä mi gua̱a̱r tɛl lɔcdä kɛ jɛ gaat kä thil nɛy ti lo̱kä. Ni kä gat Nyaliaw mɛ mi cɛ lat ti mɛ mɛ cɛ lat i̱ ca duer wec gua̱a̱r. Ni mɛ gua̱a̱r cu yɛn lät kä ŋä cu yɛn a pal wä mi luɔ̱nyɛ jɔk kä Köpɛ ëë ya kua̱ nyuuth dhɔra. Ŋän gat Nuɛrä bä bak ŋuɔ̱kiɛn bä kɛ lɛ jek. Ci dee ben jɛn i̱ ben a ben nyɔk i̱ kunh i̱ buɔ̱ɔ̱r anäk cɛ bä tuɔɔk i̱ cör path. Kuoth ɛ te nhial ɛmɛ la liec ɛ ben ɛ liec kɔn manɛ damä. Jɛn ma thiec mi go̱rä bä lat kɔn wec Nuɛrä mɛn gua̱a̱ ɛ Kuoth cuŋni puɔth jɛ gaatkä. Dhɔr Jikäny kɛ li̱w nhakɛ jɛ kɛ yiey kä diaal. Nhakɛ dhɔr Bentiu kɛ li̱w yiey kä diaal. Nhakɛ dhɔr Pangak kɛ li̱w yiey kä diaal. Nhakɛ dhɔr Luɔ̱ŋ Nuɛr kɛ li̱w yiey kä diaal. Thilɛ tɛr kä raan kɛ thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k. Jɛn ɛ kulɛ ruac kɛ ŋä cäŋ ɛ dan ɛ ci ca dee wät cuɔ̱ŋ ɛ dämaarä Gatluak. Gatluak Yieen Bey kä kɔkɔn ciɛ waŋ. Mëë ci nɛy ben ka̱ny nhial ci Gatluak Yieen Bey cɛ nɛy liŋ. Kɛ ŋäc jɛ pi̱c bi Kuoth ɛ yio̱k moc kɛ kuäär mi lät i̱ commissioner ɛmɔni. Kɛ mëë ci wec gua̱n ɛ puɔth wec Nuäär kä ŋuan cɛ Gatluak Yieen Bey cɛ la tɛ̈th luaac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ mëë gua̱a̱c cɛ la̱t. Ɛmɛ ni ɛ ji̱n gat lɛw ni Gatluak thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Dee jiɔkni ji̱ ɛ pi̱c ɛn nyiɛɛr i̱ a yuɔr gua̱n yɛ kɔn diaal ɛ wec yuɔr thi̱n. Nɛ kɔn ɛ kec kuɔn a yuɔr thi̱n. A yuɔr ɛ wec ɛmɛ mɛ cual i̱ thorɛ wäni. Jɛn gua̱a̱r dee riet ɛ pɛth thi̱n. Thil ram mi cieŋ jiök wä ruacni kä media wä latdɛ thil ran ɛn kɛl ŋäc Kuɔth Nhial nhial ni. Wä ruac ɛ duel ɛmɛni jɛn puɔ̱n ɛn ma mual diaal kɛ Kuɔth Nhial ja̱ nhial gua̱a̱m.